Ndiyamazi tatakho mtshanam. Yabona xa kuthetha ngendoda emadodeni, utatakho yayindoda leya. Indlela esinceda ngayo singamanye amadoda, andazi uba singambulela kanjani. Ndaziva ndibuhlungu xa ndisiva kuthiwa uswelekile. Yabona mtshanam, utatakho akho nto wayoyika. Xa kuyiwe emfazweni wayehamba phambili esikhokhela. Into endiyifundayo kuye kuba awufunanga woyike ngoba into ithini, indoda iya phambili, akho nto yoyikayo. Ungoyiki sana, ungagwadiswa zizilayithi, uyabo. Nawuqine kwedini, xelisa uyihlo, qina amasende mtshanam. Ndiva phaa kuba ndithini apha kuwe, qine mtshanam, ungabi liyokoyoko le ndoda. Ube manzi kwedini, ube yindoda, uqine mtshanam. Tata kwedini, yindoda leya mtshanam. Ndifuna ungatsho sana, ndifuna elikhulu phaa kutatakho. Undifundisile into ezinintsi, undibona ndile nto ndiyo namhlanje. Uyabona apha elalini hlonitshiwe ngenxa katatakho. Uyindoda leya mtshana.